Ҫӗршыв Президенчӗн пуҫарӑвӗпе килес ҫул Раҫҫейре Культура ҫулталӑкӗ пулмалла тесе йышӑннӑ. Ҫав пуҫарупа пӗр шухӑшлӑ пулса пирӗн республикӑри пултарулӑх ҫурчӗсем ҫӗнӗ программӑсем йӗркелеме пуҫланӑ. Трактор тӑвакансен культура керменӗн ӗҫченӗсем те Культура ҫулталӑкӗ ҫывхарнӑ май тата хӑйсен пултарулӑх ҫурчӗ 20 ҫул тултарнӑ ятпа пысӑк концерт ирттерчӗҫ. Ну что, начинаем перезагрузку? Пултарулӑх сезонне уҫакан концерта «Перезагрузка 2.0» ят пачӗҫ. Шӑп ҫав ята ахаль суйласа илмен йӗркелӳҫӗсем. Хальхи вӑхӑтри ҫамрӑксем ҫӗнӗ технологисемпе питӗ туслӑ та-ха. Анчах мероприятин тӗп тӗллевӗ ҫынпа ҫын пӗр-пӗринпе интернет урлӑ туслаштарасси пулмарӗ. Трактор тӑвакансен культура керменӗнчи тӗрлӗ кружокӗсенче саманапа тан утса та ҫав вӑхӑтрах тус-юлташсемпе ҫыхӑнӑва татах та ҫирӗплетмешкӗн вӗрентеҫҫӗ. Кунта 26 пӗрлешӳ. Вӗсенче икӗ ҫултан тытӑнса ҫитмӗлти ватӑсем таранах хӑйсен ҫутҫанталӑк панӑ пултарулӑхӗсене аталантараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ташӑҫӑ, юрӑҫӑ, театр асамлӑхӗн тата спорт кружокӗсенче пӗр пине яхӑн ҫын ятарлӑ пӗлӳ илет. 20 ҫул хушшинче трактор тӑвакансен культура кермен ӗҫченӗсем пултарулӑх пусмин чи аслӑ картлашкисем ҫине хӑпарма тивӗҫнӗ. Ултӑ вӗрентекен Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ҫичӗ коллектив халӑх пултарулӑх ушкӑнӗ ятсемпе паллӑ пулчӗҫ. Икӗ теҫетке ҫитнӗ ятпа трактор тӑвакансен культура керменӗ декабрь уйӑхӗнче куракансене ҫине-ҫинех чӗнсе ҫитӗнӳсемпе тӗплӗнрех паллаштарӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алейкимова, Анастасия Алексеева, Александр Петров.